Дыууын фӕндзӕм январы спортивон скъолайы бӕстыхайы уагъд цӕудзысты традицион ӕхсӕнмыггагон ерыстӕ ирон адӕмон спорты хуызтӕм гӕсгӕ иудзинады арвайдӕн. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ерысты хайад райсын сӕ бон у иу мыггаджы минӕвӕртты командӕтӕн. Се сконды хъуамӕ уой, ӕрмӕстдӕр ӕстдӕсазӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Спортивон мадзалы организатортӕй сӕ иу Хуыбиаты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ерыстӕ ахъаз сты рагон ирон спортивон хъӕзтытӕ парахат кӕнынӕн ӕмӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр базонын ӕмӕ фӕсивӕды спортыл цайдагъ кӕнынӕн. Хайад кӕй фӕнды райсын, уыдонӕн ис информацитӕ интернеты ресурсмӕ гӕсгӕ сты бирӕ сайттыл сты спорт молодежь дӕр, афтӕ бирӕ ран сты мӕ джис номертӕм, ӕус номертӕм гӕсгӕ сӕ бон у базурын. Мацен уагӕвӕрдтӕ хъӕудузӕдзысты положени сарӕзтам, ас положенийыл дӕр бирӕ фӕкуыстам. Иуыл хуыздӕр уой, цӕмӕй мыггӕгтӕ кӕрӕдзи хсӕн олоныхос кӕной. Ма уый дӕр хорз уыдзӕнис. Кӕдджын ӕросааддӕр иннӕ хатт сӕ хъуыдымӕ сисдзысты. Цъус спортыл чи хӕст, уый ноджы тынгдӕр фӕхӕст уыдзӕн спортыл. Спорт кӕй нӕ фӕнды, уымӕ спорт офтӕ нӕ ос у дӕхи ӕфсӕйнӕгты бын фӕкӕн, фӕлӕ кӕмдӕр росӕвджынӕ къохӕй о тухкӕнджа кӕнӕ куыддӕртӕ чидӕртӕ ма цъус ӕцӕгӕн нӕ ног цидӕр фӕтыхджындӕр уыдысты ма кӕд мойноз уый охӕм овӕртӕ вӕццӕ ноджы уыдон дӕр фӕндджын хайад райсын мӕ курӕг дӕн ӕрбосӕт мӕ ус бӕрӕгбон имӕ саразӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ сӕхи равдисой ирон адӕмон хъӕзтыты, зӕгъӕм, дуры ппарын, фатӕй ӕхсын, бӕндӕн ивазын ӕмӕ ӕндӕртӕй. Мӕнӕ ис фолия туаталон, кӕсы йӕ журымӕ чъупп дӕр, иу раздӕр фыдӕлтӕ хъазыдысты уымӕ. Мӕнӕ фысы сормыл зды бакодтой дыууӕ сумигон сты мӕ къахӕйӕ тӕп-тӕп кӕны ссас фылдӕр цырӕхсӕй уӕсты нӕччӕгӕн хуыздӕр джинис. Фылдӕр ӕмӕччӕгӕн ӕмхӕст сты идитӕ, футболисттӕ ӕччӕгӕн. Ӕхсӕз хуызы сты чъупп, Мосрестлинг умохъили ивозӕн, къонот ивозӕн, кӕрӕзи ивозӕн, бострестлинг кӕсы хуйнӕ, дурыппорӕн мӕнӕ мейтбул кӕсы дженисмӕ, къонот. Дыууӕ азы размӕ ахӕм ерыстӕ фыццаг хатт уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Уым хайад райстой бирӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ хорз спортивон цӕттӕдзинад равдыстой Хуыгатӕ, Зӕгъойтӕ ӕмӕ Хуыбиаты мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Бацахстой фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ. Фолия сӕ готтог ӕфсымӕртӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ ахӕм хъуыды сӕ сӕры магъзы кӕй ӕрсыдис, уымӕ уыцы зондджын митӕн кӕй рӕсыдис мӕ сты ахӕм адӕм, кӕд уынӕттӕгӕн Ирыстонӕн хорз фӕнды. Мӕ дыууӕ розмӕджы мах хайад райстам, нӕ мыггаг фехъуыстам ӕй, тынг нӕ бацымыдис кодтам. Нымол фыццаг аз цъус зындӕргонд уыдис, агуырдтам, расу-басу кодтам, фарстам. Фӕлӕ ӕддӕрӕ куыддӕр чидӕр хуызты мидӕг нӕ босис нӕ бонмӕ, сӕмӕй ӕрӕмбырд кодтаиккам. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ сты, цӕмӕй хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзурой сӕ мыггаджы равзӕрды историйыл, кӕцӕй рацӕугӕ сты, стӕй се рвадӕлтӕ чи сты, ӕрдзурой сӕ мӕсгуытыл ӕмӕ ныридӕгӕн цы уавӕры сты, ӕппӕт уыдӕттыл. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Отаты Алена Коцты, Рауль Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.